Sel laupäeval valitakse IRL-ile uut esimeest. Pikka aega populaarsuskriisis vaevelnud erakond valib kahe kandidaadi vahel. Uueks partei esimeheks saab kas Kaia Iva või Helir-Valdor Seeder. Kui Kaia Ivaga tegime radaris tutvust kahe nädala eest, siis tänane lugu viib meid Helir-Valdor Seederi maamajja, kus mees kasvatab nelja poega, lambaid, šoti mägiveiseid ning kaevame välja ka punamineviku. Tere! Tervist! Tervist, tervist! Kohtume kunagise Viljandi maavanema, pikaaegse põllumajandusministri ja praeguse riigikogulase Helir-Valdor Seederiga Viljandis tagasihoidliku metallitööettevõtte kontorihoone juures. Seederil on siin üks hoopis eripärasem ja nii öelda hobi korras eesmärk. Ta paneb siia püsti näitust nõukogude aegsetest propagandamaterjalidest. Ma loodan, et selle suve jooksul ma suudan selle siin ära kujundada ja siis ta jääb püsivalt siin avatuks. Üllatav ongi, et kõik need Leninid, Stalinid ja teised nõukogude riigi suured juhid oma üle elu suurustel portreedel, punased lipud, propagandaplakatid, püstid ja bareljeefid ning igasugune väiksem nõukogulik pudipadi on pärit Seederi enda kogust. Ta soovib oma kogule või vähemalt osale sellest siin püsiva näituse paiga luua. Vanemale põlvkonnale on see ju osa elust, toob kaasa võib-olla teatud mälestusi, emotsioone. Noorema põlvkonna jaoks on see õpiku ajalugu, aga sellise lehedal kujul ta kindlasti avaldab ka mingisugust emotsionaalsemat mõju. Minu eesmärk on olnud selle kogu kogumisel ikkagi näidata seda totalitaarse režiimi propagandistliku poolt, kuivõrd läbiv ta tervikuna oli. Põhjus, miks Seeder omal ajal seda materjali koguma hakkas, on kaunis juhuslik. Kui ta 80-ndate lõpus Eesti Põllumajandusakadeemias õppis, ei soovinud tema ja ta kaaslased pärast kahe aastast kohustuslikku teenistust Nõukogude armees enam ülikoolis sõjalises õppes osaleda. Protest läks nii kaugele, et üheskoos tuldi Klooga sõjalisest laagrist lihtsalt tulema. Ülikool ei jätnud seda karistamata. Mina sain valinoomituse selle eest, et olin ka üks organiseerijaid tolla ajal. Selle noomituse peale kinkisid sõbrad talle esimesed esemed, iroonia märgiks. Pioneeri lipp oli ja üks selline Lenini maal oli. Kui ta aga 90. aastal ülikooli lõpetas, võttis ta need kaks asja kaasa ning vaatas, et kui juba kaks on olemas, siis miks ei võiks seda rohkem olla. Sealt peale ongi ta järjepidevalt oma kogu täiendanud. Need esemed ei ole mul kuskilt antikvariaadistega mujalt ostetud, et need on kõik kas siis saadud kingitusena, leitud kuskilt pööningutelt, keldritest, need oleks kõik muidu olnud tänaseks, ma arvan, et jõudnud juba prügimäel ühel või teisel kujul. Seeder toob meile näiteks ühe maali, mille ta sai Toompeal ossist. See kujutab seeni, kus pika Hermanni torni lipumasti tõmmatakse punalippu. See maal on ju tegelikult ajalooline võltsing. Kui Saksa haakristiga lipp Toompealt maha võeti, siis ei heisatud asemele mitte punalippu, vaid tegelikult heisati asemele sinimustvalge lipp. Ja hiljem punalipp heisati juba sinimustvalge lippu asemele. Aga nõukogude ajal seda kujutada loomulikult ei tohtinud. Kuna siia näituse saali on ta jõudnud toimetada vaid osa oma nõukogude aegsetest materjalidest, siis käime läbi ka Viljandist 10 kilometri kaugusel asuvast laoruumist, kus ta hetkel ülejäänud kogu hoiab. Siingi on asju alates pisematest nõukogude sümboolikaga tarbeesemetest kuni suuremate püstide ja lippudeni välja. Jällegi on üks eriline eksemplar pärit Toompea lossist. See Lenin on nüüd Eiki Nestori seljatagune. Ehk see on siis tolleaegses ülemnõukogus üleval olnud Lenin. Siin on näha ta omal ajal. See, et, ja siin praeguse riigikogu esimehe seljataga. Kui teatame selle hobi praegu kõrvale ja ootama näituse avamist. Jätkame Seederiga vestlust tema perekonna maakodus Viljandi lähedal Loodil. Õue peal vaatavad meile vastu šoti mägiveised ning lambad. Seeder tunnistab, et mingit majanduslikku mõtet tema loomapidamisel ei ole. Loomad aitavad maastikku korras hoida. Heina ja võsa ära hoidmine on üks eesmärk ja teine on see emotsionaalne pool. Et kui vaadata neid loomi ja mina käin küll oma närve siin rahustamas, see on lausa teraapiline ravi, nii et olla looduses loomadega, see on teine eesmärk ja lapsed samuti saavad olla selles keskkonnas looduses loomadega. Helir-Valdori ja tema abikaasa Janne peres kasvab neli poega, kuid intervjupäeval on nad parajasti koolis. Võtame Seederite tarekeses vaikselt istet ja Janne pakub meile tassikese teed, mille on kirkalt roheliseks värvinud nõges.
Praegu Riigikogu maaelukomisjoni juhtiv Seeder kandideerib IRL-i esimeheks ajal, mil tema erakonna reiting testib valimiskünnist ning väljapoole paistab nii erakonnasisest rahutust kui isegi tülitsemist. Aina kindlamas kõneviisis räägitakse, et Eesti üks pikema ajalooga erakondi ei pruugi nõnda jätkates pikalt välja vedada. Kasutan võib-olla sellist väga karmi kujundit, aga maja põleb. See võib-olla ei ole õige väljend. Mina olen selles erakonnas olnud üle 25 aasta. Ja kogu selle 25 aasta jooksul on olnud paremaid ja halvemaid aegu. Ja meie laevukene ongi olnud kord laine harjal, kord jällegi hall. Miks meil täna on reiting nii madal? Eelkõige me ei ole hoidnud seda maailmavaatelist joont. Meie maailmavaad on hägustunud, valija ei saa aru, mida me poliitmaastikul Eestis ajame, kes me oleme. Ja see on tekitanud ebakindlust ka erakonna sees ja sellest ka pinged erakonna sees. Ehk Seederi sõnum on see, et IRL-i päästab hukust liikumine tagasi juurte juurde, ehk erakond peab hakkama enam rõhutama oma konservatiivsust. Näiteks ajama kõvema häälega eestimeelset keele- ja kultuuripoliitikat, tõstma esile erakonna seismist Eesti julgeoleku ning pereväärtuste eest. No kas seda kõike ei tahtnud ka näiteks Tsahkna teha, et miks tema ebaõnnestus? Ma arvan, et kindlasti ka Margusel olid need plaanid, aga võib-olla ta ei olnud nii järjepidev ja sihikindel ja selge oma välja ütlemistes. Ma arvan, et valija ootab meilt selgemat ja konkreetsemat sõnumit. Valitsusvahetust sügisel toetasite, et lähme teeme nüüd Keskerakonnaga edasi. See oli ka tuliste vaidluste teema Isamaa Respublika Liidus, kus täielikul üksmeelele või konsensusele ei jõutud. No ma tean, et on hääli, kes praegu ütlevad juba päris kõva häälega, et ta ei ole kunagi toetanud ja mida kiiremini inimeselt ära tulema, seda parem, et minna teie seisuga. Ja kohe vastan. Ja on ka praegu erakonnas erinevaid arvamusi selles küsimuses. Aga miks see valitsusvahetus toimus? Möödunud aasta sügiseks oli selge, et tollane koalitsioon enam jätkata ei saanud, sest vastastikust usaldust nii palju, et koos töötada enam ei olnud. Ja kui Keskerakonnas toimus juhi vahetus ja Edgar Savisaare asemel astus ametisse Jüri Ratas, siis kõik kolm osapoolt, kes eelmises valitsuskoalitsioonis olid, pidasid samaaegselt läbi rääkimisi Keskerakonnaga. Nii et see oli selge, et Keskerakond on järgmises valitsuskoalitsioonis. Ja miks me läksime sinna? Selleks ei olnud mitte ainult soov Eestit arendada. See oli ka soov Eestit arendada. Vaid seal on üks väga oluline lisaeesmärk, mida on valijale väga keeruline selgeks teha. Ära hoida ohtlikud otsused. Seeder peab ohtlike otsuste all silmas seda, et IRL ei lase valitsuses olles astuda nende hinnangul Eesti riigi jaoks ohtlike samme. Näiteks keele- ja kodakondsuspoliitikas või ka perepoliitikas. Ühe sellise näitena toob Seeder välja kooseluseaduse, mida ajasid ühises valitsuses 2014. aastal sotsid ja Reformierakond. Meie minek sellesse koalitsiooni on garant, et niisuguseid muudatusi sellel ajal, kui meie oleme valitsuses, ei tule. Mis te nagu eristab EKRE-st näiteks? Jah, EKRE-st eristavad meid päris mitmed asjad, et hästi laias laastus üldises plaanis võib ju öelda, et siht on meil ühine, mis puudutab Eesti rahvusriigi arendamist, aga teed selline jõudmiseni on väga erinevad. Kindlasti välispoliitika, rahvusvaheline koostöö, julgeoleku poliitika, siin oleme me täiesti erinevad võrreldes EKRE-ga, et meie peame mööda pääsmatuks Eesti julgeoleku garantiiks rahvusvahelist tihedat koostööd. Kuulumist rahvusvahelistesse organisatsioonidesse. See on tegelikult Eesti julgeoleku iseseisvuse garant. Seeder tunnistab, et ilmselt on nende osalemine sotside ja Keskerakonnaga ühises koalitsioonis samuti erakonna reitingut valusalt ammustanud. Praegu valija ei mõista, miks me sinna läksime. Ja me ei ole suutnud piisavalt selgelt ja lihtsalt lahti seletada, miks me seda oleme teinud. IRL-il on selles koalitsioonis mitmes küsimuses ebamugav. Näiteks Jaana Toomi küsimus. Keskerakondlasest eurosaadik käib Süürias ja teeb Venema sõbralike avaldusi. Või näiteks see, et keskerakondlik Tallinna linnavõim annab teenete märgi Aleksei Semjonovile, keda kaitsepolitsei aastaraamat käsitleb Venema mõjuagendina. Lisaks mäletame eelmistest kohalikest valimistest IRL-i teravad kriitikat Tallinna linnavõimu korruptsiooni lembuse osas. Ja praeguseks on korruptsiooni süüdistusega kohtu all endine erakonna esimese Edgar Savisaar, aga ka Keskerakond ise.
et mis siis peaks nagu juhtuma, et IRL selle ukse koalitsioonis kinni lööb, et te võite ju kamerat, et minna öelda, et me mõistame hukka, aga tegusid sellele järgneva. Vaadake, kõik need avaldused, mis te nüüd ütlesite siin, on ju tegelikult väljaspool nii Isamaa Respublika Liitu kui ka väljaspool valitsuskoalitsiooni. Et ega Yana Toom ei ole valitsuskoalitsiooni liige, ei istu ei riigikogus valitsuses, ei ole koalitsiooni lepingule alla kirjutanud, ei toimeta. Või võtame nüüd Tallinna linnavalitsus, kui ta jagab siin aumärke väga kahtlastele isikutele, kuhu iganes, et ei ole osa valitsuskoalitsioonist ega valitsuskoalitsiooni leppest. Ja kindlasti selliseid väljaütlemisi käitumisi me leiame ju ka kõikide teiste parlamendi erakondade liikmete hulgast. Me tunneme veendunud Reformierakonna liikmeid, kes istuvad täna parlamendis ja kes on öelnud, et nad on veendunud Euroopa Liidu vastased. Me teame, et kõikides erakondades on ka liikmeid, kes on olnud kohtu all ja mõistetud süüdi või mõistetud õigeks. Niisugused üksikuid näiteid välja tuues me saame, et ei saaks nagu mitte kellegiga koostööd teha. Igal juhul on selge, et Seeder tahab erakonna tüüri juurde saada keerulisel ajal ning uuel esimehel tuleb end jõuliselt tõestama hakata. Seeder ütleb, et tema seda vastutust ei kaarda. Ma tunnen, et ma pean ise ka sekkuma ja võtma ka vastutuse selle eest, mis siis toimub. Siis ei ole hiljem kellelegi teisele peale ise enda midagi ette heita. Joo, näitä kieltä.